Ke ukhawuleze ke nontombi undenze ndibe mhle. Ndiye esingcwabeni wethu. I-appointment. Uyenzile i-appointment? Yenza nje wena inwele uyabona uba ugqiba kwakho ndizawuyenza ke loo appointment. Hayi ayihambinjalo kaloku mama. Hey wethu wasewangupaper 2 we-maths yenza iinwele ezi. Muri. Uphothe ke nontombi uphothe i-natural hair le ube delicate. Ayizo zezi fibre ze-R10 uziqhelileyo. Yiwig le futhi ayicwebe ingathi yinto yosula phantsi. Uthi kutheni? Andithethi. Loo nto ubanzi. Hayi sendisithi uba uphangalele okweJojo tank. Loo nto unayo nenkwethu. Ngumamakho nenkwethu. Uthi kutheni? Ndakuziyeka mna ezi nwele. Andithethi. Inoba ucinga uba ezi nwele sisikole esiwasiyeka kuba ubuleqa uba ngunontroyi. Bhayisekile endini.